peugah beungoh nyoe teuntang rateb. Kareuna era-era sekarang, padum-padum at nyoe, yaitu, sering terjadi, bahkan kadang-kadang geutanyoe takalon di media-media ureuëng meurateb hana tateuoh. Nyang peurtama, tasimak hana tateupeue pih, gaya meurateb hana tateuoh pih, ka pacot-pacot keu lagée ureuëng sawan geumeuratéb. Pakon roh meunan, salah mengambil kesimpulan. Karena ladôm na nyang peumahaman, "Berzikirlah kamu sehingga kamu dianggap gila. Berzikirlah kamu, meuratéb lé gata sehingga beudianggap gata ureuëng pungo." Meuratéb lagée ureuëng pungo meuratéb. Padahai kon nyan geunak peugah. Kiban meuratéb beulagée meuratéb ureuëng pungo. Tersebut dalam saboh hadis, nyoe lôn baca dalam kitab Tauhid Dusuki, "Aksir zikrallahi ta'ala." Geutuléh sinan hadis, "Perbanyak olehmu akan mengingat Allah, akan menyebut Allah, hatta yaqulu majnun." Hatta yaqulu majnun. Lôn peureunah lôn kalon bak media, ureuëng nyang meuratéb nyan, peumahaman gobnyan, "Berzikirlah kamu sehingga kamu dianggap gila." Dalam kurung geupeugét kalam hikmah, berarti kon hadis. Sementara lôn nyang lôn teumeun nyan adalah hadis. Nyang taneuk peugah, keusimpulan nyan kon lagée nyan. Kon makna meuratéb beulagée ureuëng pungo, meuratéb lagée ureuëng pungo. Lagée ureuëng pungo meuratéb, nyang peurtama grob-grob watée meuratéb, óh lheueh nyan hana tateupeue pih rot kheun. Kon nyan, peue atra cit. Geutanyoe beudianggap pungo lé gob, sira taduek pih la ilaha illallah, bak tadong pih la ilaha illallah, sira tajak pih la ilaha illallah, bak babah sabe la ilaha illallah. Ureuëng pungo jih bak babah kon sabe-sabe mé-mé babah geuh, peue geupeugah hop. Nyoe pungo buntut ka keu pukheun bloe buntut bak babah geuh, jaroe geuh meunoe-meunoe. Pungo laén lom, laén lom. Arti jih ureuëng pungo sabe na keugiatan mulut, sabe na keugiatan anggota, babah geuh sabe ngomel-ngomel, peue atra nyang ngomel, peue atra sabab pungo geuh. Pungo gobnyan dilatar belakangi oleh peue? Nyan keuh nyan gobnyan nyang bak babah geuh. Nyoe nyang geupeugah lé Nabi meuratéb hatta yaqulu majnun, sama deungon sabe-sabe geutanyoe lam ratéb. Sabe-sabe lam ratéb. Bahasa jih meunoe, meunyoe surah kamoe dayah na surah pungo nahu. Peue pungo nahu? Sira manoe bak mon ma fai nahu, sira tagun bu ma fai nahu. Pat nyang duek saja-saja afai awamé, afai jarumiah, afai kitab nahu. Ikheun pungo nahu, kon pungo biet-biet. Bak babah gobnyan hana pernah diam daripada menghafal gramatika bahasa Arab atau cara belajar bahasa Arab atau ilmu nahu geukheun. Nyan meunan makna jih. Kon tajak meuratéb lagée ureuëng pungo tagrob-grob inan, tabaca hana tateupeue pih. Nyan meunan nyang geuneuk peugah. Kemudian, dalam hadis saboh teuk, "Aksir zikrallahi ta'ala." Perbanyak olehmu mengingat Allah, "hatta yaqulul munafiquna innakum mura'un." Sehingga beudipeugah lé awak munafék, "Gata ureuëng ria." Hai óh watée bak babah tameuratéb, ho nyang tajak ratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," atau "Allah, Allah, Allah." Karena mengingat Allah hana meucéh ngon "La ilaha illallah." "Allah, Allah, Allah," nyan juga mengingat Allah. Jadi beudianggap lé munafék nyoe, "Annakum mura'un," gata nyan peuleumah-peuleumah bak gob. Padahai kon geutanyoe, pakon putra cit memang memperbanyak mengingat Allah Taala. Jadi nyan nyang geumaksud deungon bahasa sinan pungo. Kon meuratéb lagée ureuëng pungo meuratéb, sehingga mupanggrob-panggrob, kheun hana tateupeue. Nyang bacaan la ilaha illallah. Óh watée tameuratéb, kon nyan nyang deuh, "Illallah, la ilaha illallah," lé, hana tateupeue pih. Nyan salah. Pakon salah? Karena kon lagée nyang geumeuratéb. Man peugah bunoe lagée ureuëng pungo meuratéb, nyan keuh kon lagée ureuëng pungo meuratéb, geutanyoe beudianggap pungo lé gob pakon? Karena sabe bak babah ata nyan takheun. Lagée ureuëng pungo sabe-sabe na ngomel-ngomel, ngomel-ngomel, ngomel-ngomel bak babah. Ureuëng nyang ingat keu Allah Taala ka dianggap lé gob nyan ureuëng pungo, hana pre geuh nyan bak babah Allah, Allah, Allah. Teungoh tapeugah haba geuh nyan Allah, Allah. Teungoh tapeubuet-buet geuh nyan Allah, Allah. Nyan meunan makna jih, kon makna jih meuratéb beupungo bak meuratéb. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah yang dirahmati Allah, penting that.